Benim ismim Yaşar Doğan. Redstone Solicitors avukatlık bürosunun kurucusuyum ve orada avukatlık yapmaya devam ediyorum. Şu anda Ankara Anlaşması'yla ilgili yapılan yeni değişikliklere karşı açılan davanın avukatlığını üstlenmiş durumdayım. Bu davayı barrister arkadaşımız Emma Dakin ile koordineli bir şekilde beraberce yürütüyoruz. Burada halihazırda zaten Ankara Anlaşması altında zamanlarını doldurmuş, neredeyse 4 yılını doldurduktan sonra süresiz oturuma başvuracakken geriye dönük bir uygulama başlatılarak insanlar mağdur pozisyona düşürüldü. Bu değişikliklerin sebebi yine 2017'de görülen Aydoğdu ve Alagöz isimli iki dava. Biz bu davaların yanlış olduğunu, daha doğrusu bu davalarda alınan kararların yanlış olduğunu ve hukuka uygun olmadığını düşünüyoruz. Bu konuyla ilgili yalnız da olmadığımızı düşünüyoruz. Meslektaşlarımızın çok büyük bir kesimi bu kararların hukuka aykırı olduğu konusunda bizimle hemfikir. Buradaki amaç bir hak aramadır. Bugüne kadar insanların beklentisi 4 yılın sonunda bütün kurallara uydukları takdirde süresiz oturum almak iken şu anda geldiğimiz noktada bu süre 5 yıla uzatıldı. Artı bunun yanında vatandaşlık sınavından geçmeleri bekleniyor. İngilizce sınavlarından geçmeleri bekleniyor. Ve daha önemlisi birçok aileyi mağdur duruma düşürecek olan, özellikle bir kişiden fazla başvuru sahiplerinin olduğu durumlarda, işte örneğin 3 kişilik, 4 kişilik bir ailede masrafların 10.000 pound'u geçebileceği durumlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu insanların haklarını korumak için de bir davanın başlatılması süreci içerisindeyiz. Yakın tarihte yeni kurallar yürürlüğe girdi ve bu kuralları takiben de 3 ayı geçmeden bu davanın başlatılması için ilk ihtarnamemizi göndermiş olduk Home Office'e. 14 günlük bir süreleri var geçen haftadan itibaren. Bu 14 gün içerisinde kendilerinden bir cevap bekleyeceğiz. Bütün argümanlarımızın ne olacağını bu ihtarnamenin içerisinde kendilerine belirttik. Şimdi 14 gün içerisinde bize bir geri dönüşüm yapmaları gerekiyor. Ek süre de isteyebilirler tabii ama genel kural 14 gün içerisinde geri dönüş yapmalarıdır. Bu geri dönüş esnasında eğer argümanlarımızı kabul ederlerse ve istediğimiz hak olan tekrardan eski kurallar altında insanların başvurularının değerlendirilmesi meselesini kabul edecek olurlarsa mesele burada zaten kapanmış olacak. Fakat daha olası olan durum bu argümanların Home Office tarafından bu aşamada kabul görmemesidir. Dolayısıyla bundan sonraki aşamada Göçmenlik Mahkemesi'nin üst kanadı olan Upper Tribunal'da Judicial Review dediğimiz işlemi başlatmak ve bu kuralların geriye dönük uygulanışının hukuka aykırı olduğunu ispatlamak olacaktır. İlk etapta burada mahkeme bizim argümanlarımızın yeterli derecede güçlü olup olmadığı konusunda bir karar verecek. Eğer bu karar bizim lehimize olacak olursa ondan sonra dava esastan görülmek üzere bir duruşma günü tayin edilecektir. Davanın bu aşamalarında herhangi bir döneminde şu da mümkün. Home Office biz ilerledikçe davanın kazanılması olasılığı arttığı noktada geri adım da atabilir ve bu süreç daha erken bir zamanda da nihayete erişebilir. Ama bu olmazsa bu durumda tabii ki davamızı sürdürmek zorundayız ve mahkemenin kararını ondan sonra hep beraber bekleyeceğiz. Temennimiz ve aynı zamanda da beklentimiz haklı olduğumuz için haklarımızın bize geri teslim edilmesi. Ben bu davanın avukatlığını üstlenmiş kişi olarak ve benim yanımda beraber çalışacağımız barrister arkadaşımız da
Bunu büyük ölçekte gönüllü olarak yürütüyoruz. Bunu bir no win no fee diye bilinen, kazanılması halinde home office'ten masrafları alacağımız şekilde bir aranjmanla yürütüyoruz. Dolayısıyla bu toplanan paralar aslında bize ödenmek üzere değil. Buradaki sorumluluk almış olan genç arkadaşlarımız var ve her davada argümanlarımızın her ne kadar güçlü olduğuna inansak da kaybetme riski söz konusudur. Bu risk küçük de olsa bu riski planlamak gerekiyor. Buna istinaden bu kampanya başlatıldı. Eğer kaybedilecek olursa home office'in masraflarının karşılanması için ve öte yandan da bu davanın ilerleyen zamanlarında gidişata göre QC olarak bilinen çok daha tecrübeli bir baristra da ihtiyacımız olabilir. Bu tarz masrafların karşılanması için yürütülen bir kampanya bu. Genç arkadaşlarımız kendi çıkarlarını gözetmeksizin aslında bir kamu yararına olan, Türk toplumunun yararına olan bir iş yapıyorlar ve bu konuda herkesin destek olmasını bekliyoruz.